Tuni a program i zatna. Kipahhuai a, tuni'n a ka pa min a kimuhtawpna ding ahi a. Mipi hichizah hong paikhawm ka muh in a, kisuanlahhuai ka sa petmah a, non a ngak vengveng ua, Pathian in a i na zangaihnate uh a hon vualzawl ngei ka lamen a. I ka pa toh ka kihoutawpna uh kal nih paita ahi a, Father's Day ni in a kipahthu ka gen a, amah bang pa ka nei. I ka pa tungtang kigelh pen ka sim man kei a, i ka hon gen nop ahihleh amah kha mi pautawm mahmah ahi a. A pautawm mahmah ziakin a, i a kam a genkhiat chu suk tangtung teitei ding chi a ka chi ahi a. A ziak ahihleh a hon genkhiak chiang a chu a lungtang a pua zou nawnlou, a tung mahmah tung ta hi, a tawp tung ta hi chi ka chih manin a, i ka pa'n a hon advice te hi ka suk tangtung sawm teitei a. Hiai tan ka tunna kha ka pa ziak ahi ka chi dia, a ziak ahihleh class 12 ka zil lai in a ka maban di hi ka thei kei a. Himahleh ka pa'n engineering na hih ding ahi chi in a, i a hon advice a. Amah hon advice na bangin a, i class 12 ka hih dek lai in a, i biology ka lak sawm a. Himahleh ka pa'n biology na lak lou ding ahi, kei medical line a ka om a, na u te gel a om ua. Nang bekin engineering line non hih ding ahi a chi a. Ka pa thumanna in a biology hi ka drop a. Huai hun lai in a ka pa thu ana mang lou in a biology ana la hileng, class 12 a ka result hi a hoih di bangin a hoih zou ding ka gingta kei. A ziak ahihleh computer sangin a biology hi sim di a tam zaw tham ahi. Huaiziakin a ka pa thuman kha ka lohchinna bulpi ahi chih a masa in ka gen nuam a. Ka career hon a makaihtu ahihmanin a, i ka pa tung ahi hiai tanpha ka lohchinna hi, i ka pa ziak ahi chih a masa in ka gen nuam a. I ka ngai mahmah ka pa kha ka neu lai bang un a, i ka hih, ka ut ut kha, ka lunglut ut kha hon hihpih a. Gari ka kilem ka deih leh leh a hon bawlpih a. Hoh utna ka neih leh leh, i tate amau kia a hoh ua, a lawmte toh a hoh ua, a seat sang un a, a lunglutna uh a i hohpih di ahi chih hi a ngaihdan ahi a. Huaiziakin a ka hoh utna ahihkeileh ka kimawl utnate ahi a hon kimawlpih a. Huaiziakin a hi pa chingtak ahi, tate kolna chingtak ahi chih hi khatna hi ka gen nuam nawn a. Hichibang pa ka neih khak hi hampha ka kisa hi. I ka pa tungtang sau ka hon gen kei dia, tuni'n a a lehlam takin a, i hiai ni di ka kisakkholhna ka hon gen nuam a. Nidang in a Silchar a engineering ka zil lai in a kum 2003, 2004 lak vel hi'n ka thei a. Pastor Vumzathang kha ka area pastor uh ahi a. Aman a hon bialna ahi a, khatvei thugen dingin a hong kuan a. Oh, okay. Huai kha, i a pass i kha 2003 maw? 2003 a, huai kha, amah kha bial ve diang kuan kha bus ki start ta. Tai dekin mi khat in na pa si, chi huai a hilhna hi maw. A mel leh mu lou, huchia a aw a zak, a aw leh hilou, mi zak sawn, mi gen a zak sawn ahi a. Huai apan a gen ka lung hon khoih mahmah leh. Khualgam a i om a, hichibang thu i zak hi i kilamet ding ahi a hon chi ahi. Huai apan in a ka kisakkholhna ahihleh kum 2003 a kipan in a Pathian vualzawlna toh gamdang a lai ka sim a, Pathian vualzawlna toh gamdang a ka sep hun hong om ding. Huai hun chiangin a hichibang thu ka zak hun hong om ding ahi chih ka na kisakkholh ahi. Huaiziakin a zan a ka nute Kou Thuam in a hon phone in a ka shock kei ahi a dik chiang maw. A ziak ahihleh kei kum 2003 a kipan a na kisakkholh ta. Gamdang a om ka hi a, thu hoihlou ka zak hun hong om ding, hichibang thu hoihlou, na pa'n hon paisan, na nu'n hon beisan a chih hun hong om ding, huaite kha ka lungtang a ka na kisakkholhna gige manin a, zan a hong tun in a ka shock kei a, ka it kei ka chihna ahi kei a, himahleh ka posiam ahi maw. Bangziak ahia chih leh, khovel a thil tung thei hi chih thei ding ahi. Banah i ka pa hi thupi ka sa a, a pension ma in a ka vek un a ka lohching tou a, pumau in a ka ding thei chiat ua. Inn mun ka tung, inn ka tung ding thei ua. I ka pa lohchin a i thupi ka sa. Tulai in a i nidang in a i pu i pate'n a i sih chiangin a, i tu i tate i kiang a om leh chih hi i deihdan ahi a. Ahi a kipahhuai ahi maw, himahleh tulai khovel a i a hoih kei i chi kei a, himahleh mi phate a dia huai kha hi thei nawnlou ahi. Pathian min thupina din ka gen dia, ka innkuan uh kha, ka bang khat ua EBCC Bangalore a ka gen a, ka innkuan uh khan thei ut ziak un a. Tu lel in a kei, ka u lian pen in Khodungsei akipan in bike in a delh a. Ka u nihna in Delhi akipan zingchiang in flight in a delh dia, dak 9 leh kim in a bawh dia. Ka u thumna in Guwahati a delh dia, ken Bangalore apan delh di ka hi chi'n a ka gen a. Thupi a sa ua, kipahhuai ka sa petmah maw. Tulai khovel a kha i thei dia poi, i kidelh phak kei a, a ta khat hong tung nailou ahi, London apan khat hong tung nailou ahi, Canada apan khat hong tung nailou ahi chih thei leh kha, mi phak kei ahi, ahihman in a, kipahhuai ka sa. Himahleh, Pathian hoihna mahmah ka muh nai leh, nidang in a kou son kha Khodungsei a om a, a network hi a kimu ngei kei a, aman hon phone lou chiang in hi ka kihou thei kei ua. Ngi a dong sek ahi. A ziak ahihleh, tehkhinna in kal khat zuan phone bang hileh, huchia thei hileh, bangchi'n a ka gen di ua, bangchi'n a aman a posiam dia chih ka ngaihtuahna hi sek ahi. Huai kha thu khat ahi a, a nihna kha, nidang in a Bangalore apan kong pai dek chiang in a ticket ka et chiang in a, zingkal dak 6 a baih pen akipan in, nitaklam dak 2 leh kim dak 1 leh kim khop phai bawh. Huchibang dinmun a ka pa ka nu delh di hileng, a luang ka mu man diam chih hi ka lungkhamna hi sek ahi. Nikum pek khong in a ka na kingaihtuah sek a. Himahleh Pathian hoihna thupi ka sa a. Kou son hi ka kihou thei gige ta ua, network a hong hoih a. Zan in leng a thu ana za pah a. Zan in a office a om ka hi a, dak 11 in a a hon phone a, kou Thuam in a hon gen a. Delhi a ka u hi ka phone tou a. A tangpi a Bangalore a paite kha nitaklam a tung ahihman in a, kei kong pai tou dia Delhi a, zingkal in i pai khawm ding ka chi a. Himahleh inn ka tun a ticket ka et leh kha, zingkal dak 5 leh kim a leng khe ding, dak 10 leh kim a phai bawh ding ka mu a, mak hi ka sa hi. Nidang a om ngeilou ahi hiai kha. A gen uleh kha April akipan thil om pan ahi maw. Huaiziak in a Pathian in a hun tak a ka pa sisak ahi din, ahi aw chih tanpha ka ngaihtuah hi. Ka delh thei vek di un a om a maw. Delh theilou di a om thei ahi maw. Nidang a ka gen bangbang in a ka u bang a network omlou hileh phone theilou di, amah omlou di. Ken la a la delh leng a luang mulou di ka hi a, himahleh Pathian hoihna hi ka mu a. Pathian in a hon a kem ahi chih hi nasatak in a ka thei a. Mihing in a hun i chih a om ngei kei dia, hiai hi kim zaw deuh leng, huai bek hileh, kha khat bek om lai leh, kum khat bek om lai leh, huai bek mu lai leh i chih a om dia. A bei ngei kei ding ahi mihing deihna maw. Himahleh Pathian in hi ka kimna di uh lampi a a hon bawlsak a, ka unau a a mel ka muhna di uh a hon bawlsak man in a, Pathian tung a kipahthu ka gen ahi. Banah mi tampite'n a ka pa ka sun in a haksa din a a hon lamen ua, himahleh ahi a, himahleh ka na thil tuah khat ka hon gen dia. Kum 2011 in a ka company ua kha promotion mu din a exam ka pia a, himahleh ka mu kei a. Huai tak in a, written pen kha ka clear a, interview di kha ka ngak ahi. Huai interview di ka ngak kha kum bul lam a ka naupang heutupite uh khat in la khat a hon zilpih a om a. Huai kha, lungkham bang in na om maithei, khasia bang in na om maithei, himahleh huchi'n om ken la kipah sawm in chih hi, sappau ahi a, ei pau in a hoihtak in a ka gen thei kei a. Huai la kha, ka office ka kuan lai in a ka lungsim a om den a, huchi'n a office hi ka tung a, ka min kha interview list a om kei ahi. Ka lung hi a ke mahmah a, kum 2011 September 22 ahi a. Ka lawm it mahmah, ka prayer partner te khong ka phone a, mi thum ka phone a, huaite lak a mi khat in a kal khat zaw in a email i theihsiamna din lai thon. Hichi'n hi huai kha a hon khak a, huai a a hon gen kha. Johnson, na promotion muh louh na lungkham thu na hon gen a, na lungkim louh thu na hon gen a, ka kipak. Hileh ka hon gen nop khat a om. Hiaite kha Pathian zepna ahi a, na kipahna, na dahna, na lungkimna Pathian a bangzah na ngah chih Pathian hon etkhiakna ahi chi. A ziak ahihleh na kipahna kha khovel thil a kingak leh khovel thilte a na deih na tan na tun louh zen na khasia dia. Himahleh Pathian a na kingak leh khovel thilte se lele na kipak ding ahi a hon chi a, huai ni ka lungtang nasatak in a hon dawt a. Huai akipan in a ka khalam hinkhua kha nasatak in a hong khang a, ka kipahna kha khovel thilte a ngak lou ding, ka kipahna Pathian a ngak ding ahihdan ka theisiam ahi maw. Khovel a ka deih pen ka nei kei maithei, gari ka neih pen ka deih kei ahi maithei, inn hoih ka deih pen ka nei kei maithei, sepna ka deih pen ka deih kei, ahihkeileh promotion kaisanna ka deih pen ka mu kei ahi maithei, himahleh Pathian a ka kingak leh, hiai ka kipahna kha khovel in hon hek zou lou di ahi chih ka mu khia hi. Huai apan in a ka hinkhua ka khek a, ka kipahnate kha Pathian a base ding, ka lungkhamna, ka kipahna, ka lungkimnate kha Pathian a ka koih di dan in a hon khek a, ka hinkhua hi huai laithon neuchik gelh in a hon khek ahi. Huaiziakin a haksatna ka tuah chiangin a, nasatakin a Pathian kiang ka thum a, huaiziakin Pathian hon khamuan a, huaiziakin a hichibang haksatna ka tuah hun in leng, ka chi dia, zan nitak a EPC Bangalore te'n hong kikhopih ta mun leng, amau khamuantu in ka pha thei maw. Huaiziakin a ka hon gen nop ahihleh i kipaknate kha, khovel a i koih khak leh kha, khovel thilte aman chia i kipaknate bei bei a, himahleh Pathian a koih hi a thik pen ahi chih ka hon gen nuam ahi. Isai bung 43 a Pathian in a Israelte kiang a, tuite na ngah tan lai un a hon taimang kei dia, mei a na pai lai un a hon hul kei ding a chi ahi maw. Pathian in a, tuite a na pai kei ding ua chi kei a, tuite a na pai di ua, himahleh a hon tummang kei ding maw. Mei a na pai di uh hileh na kang kei ding ua chi ahi. Jesu'n a nungzuite dia thumna kha i et leh, Toupa, ka thumna ahihleh, hiaite vangam a na lak tou dia thum kei kei a, haksatna akipan na humbitna dia thum ka hi, chi ahi maw. Hiai akipan ka gen nop ahihleh, Pathian in a Israelte tui a pai di ua phal a, himahleh tui tummang ding a phal kei a. Israelte mei a pai ding ua phal a, himahleh mei katmang ding a phal kei a. Jesu'n a nungzuite leitung a haksa thuak di ua phal a, himahleh haksa in a tummang ding a phal kei. Huaiziakin a gingtu i hih chiangin a, i theih dia poimoh leh, Pathian in i haksatna tuah dia phal a, himahleh haksatna in a hon tummang di phal lou ahi chih theih leh poimoh ka sa. Huaiziakin a, Christian i hihna haksatna i tuak dia, i leh i ngaih pente i sun ni om ding, i lei goute a hong mang hun om ding, i deihte i muh louh hun hong om ding, himahleh Pathian in hiaite i haksatna tuah phal ahihmanin a, i posiam dia, Pathian in a haksatna i tuah phal ahi chi'n a, Pathian kiang kipia in a, kipaknate kha Pathian kiang a base leng kha, i kipakna liantak om ding ahi chih ka gen nuam ahi. Banah ka tawpna dingin a mihing hinkhua itna poimoh dan chik ka hon gen nuam a. Huai ahihleh ka pa a dam lai in a ka it theih tawpin ka na it a, a lungkimna teng ka na pia a. Tuin a a hon sihsan a ka posiam ahi maw. Bang hiam ka pa na sukha sia hi leng kha ka thuak hi a haksa ding ka hi ta hi. Mihing in i sih chiangin i kiphat a, i sih chiangin i kipahtawi a, a zatu din a za nawn kei a, a kan a nawn kei ahi. Huaiziakin a, i dam lai mah in ki-it leng, ka pa'n a deih mahmah ahihleh inn ahi a. Inn hi mun thum vel ah ka na nei khin ua, inn mun toh ka lam uh zel ua, ka zuak zel ua, a khente lam kizoh lou a zuak zel. Ka sep lai in a, Bangalore a ka sep lai in a, ka pa'n hi inn a deih hi chih ka theih ziakin a, sum a hong nget chiang kha, a nget chiang a ka khak ziahziah hi mai. Kei lam apan i chihna khat lem lou in ka khak ua. Pathian ompihna toh hiai inn hi ka tung ding thei ua. A pension ma kum nih in a ka tung ding thei ua. Ka pa lungkimna hi ka sutang tung a kipahhuai ka sa hi maw. Huaiziakin a ka gen nop ahihleh, i leitung hinkhua ki-it in a, i kingaihna tuah in a om ni, a ziak ahihleh, i kikhen ni hong om ding ahi. I kikhen chiangin a ki-it in a, kiphat ut lengleng kan a nawn lou di ahihmanin a, i ki-it lai mah in kidam, ki-it in kiphat ni chih ka hon gen nop ahi a. Ka pa hoihna thupi ka sa a, hiai tan ka tunna hi amah ziak ahi a. Den a kon gensa bangin a, engineering a line hon a pi lou hileh ka maban hi hiai tan tung din ka ging kei a. Ka pa ompihna ziakin a engineering ka zou a. Sepna hoihtak Pathian in a hon pia a, Pathian ompihna toh, tuin a HAL, Hindustan Aeronautics Limited ahi a, huai a manager a ka sem a, Pathian hoihna tungtuang ahi chih ka mu a. Pathian in a ka innkuan uh hi a hon kem petmah a, ka pa tung a hi ka kipahna hi ka gen seng ngei kei dia. Tuni a hiai paikhawmte tengteng tung a ka kipahna hi a lian petmah a, khualgam a ka hon delh vengveng uh, hon na zahtaksak upate tung a leng ka kipak petmah hi chih ka hon gen nuam ahi. Pathian in a tom kimai gente tan chiat a ding a vual hon zawlsak hen la, i gen khelh om leh hon ngaidam leh hi chi ahi.